'Sí mo laoch, mo eiseamláirí, is sí an t-aingeal is deise ar bharr crainn, mo lampa is neart is mé i mbambair ceart, an sampla is fearr di, mo eiseamláirí. Éiríonn sí le meangadh mór, meidhir an tí ar nós sreangán óir, ní bhíonn sí speiriúil riamh le seang ná roar, is cúis adhartha í, mo bhean, mo stór. Smaoiním ar mo rún gach oíche, is sí mo mhian, mo chluain earraí, bíonn sí ina luí, ina suan go caoin, is í díon mo thí, mo shuaimhneas croí. Cad é laochas, cad í ridireacht, cad é créacht is cnáib ridirneach, cad é fraoch is naimhdeas idir cách, an ionann iad is fuil á sileadh? Castar bréaga mar a chastar cruit-cneach, iad snasta dréachta, iad scaipthe ar fud na háite. Más lios bréaga iad lofa nós uisce rideaslach, uisce deargaithe mar gheall ar fuil á sileadh. An ionann éacht is a bheith ag troid go lách, fágtha caoch is bacach i do spách, fágtha traochta is fágtha ite gnách, fágtha ag fulaingt, do fhuil á sileadh. Tá ár dtuiscintí daite ag stair, daite ag na meáin, daite ag bolscaireacht, treoraithe ar nós sliotar atá caite go mear ag bata camán ag scata ag moltóireacht. Múnlaítear ár dtuiscintí ina slat ina gclár ina mbrat ar sheastán iad tnáite ag scoláireacht. Ach caithfidh muid bheith solúbtha, gan fhaitíos gan náire, in ionad ait amadán, in ionad faitíos ón mbrollach nocht. Is tú mo dhún, mo charraig sa gcúinne dearg, mo shlánaitheoir, mo chlaíomh, mo scíth. Is tú mo chuan san fharraige, mo rún, mo chara, mo shán, mo ór, mo aoibh shíoraí. Is tú mo shuan ón bhfearg, lámh chúnta earraigh, mo ghrá, mo stór, mo chaomhadh croí. Is tú mo spúnóg airgid, mo chluain san earrach, mo bhláth, mo phlúr, mo naomh, mo ríon. Seo linn ar Scoil Ghaeilge Ghearóid Tóibín, an tArdrang, agus táimid chun dánta le Pádraig Ó Radaigh a phlé. Agus seo an grúpa, an rang, ár gcairde anseo, agus smaointe againn faoi na dánta agus, bhuel, bímis á bplé. Aon smaoineamh agatsa, a Bhairbre? Tá cion aige ar a bhean chéile. Tá cion aige, dar ndóigh. Bíonn bródúil. Más bean chéile atá ann, níl fhios againn. Bhuel. Bean ar éigean. Mo bhean, mo stór. Ok. Bíonn bródúil asti air. Bíonn sé bródúil, go háirithe sa chéad cheann, Eiseamláir, is dócha. Ábhairín maoithneach. Is dócha, b'fhéidir, ó am go chéile. Tá sé i ngrá. Bíonn sé i ngrá, mar is iondúil ina chuid dánta, nach amhlaidh? Téann sé i bhfeidhm ar a mhothúcháin. Sna dánta, cinnte. Agus ag tagairt dó féin minic go leor, go háirithe arís sa chéad cheann anseo. Bíonn a mhothúcháin imirceach. Imirceach, dar leat. All right. Liam, aon rud le rá agat faoi na dánta? Bhuel, dealraíonn sé go bhfuil radharc domhain éadóchasach aige. Éadóchasach? Cé go bhfeiceann sé dóchas ina ghrá agus a laochra. Ach an saol ina thimpeall, níl sé chomh cinnte sin, is dócha. Yeah, b'fhéidir. An rud céanna mar a smaoinigh Liam. Is dócha go bhfuil dóchas aige sa ghrá a bhfuil aige leis an mbean seo ach nuair a, go háirithe sna dánta Eiseamláir agus Gúna Dearg ach sna dánta eile, Laochas agus Tuiscintí, tá neamhchinnteacht ann agus b'fhéidir beagán éadóchais freisin agus b'fhéidir go bhfaigheann sé dóchas sa ghrá atá aige agus tá sé suimiúil é a thug faoi deara, é a thabhairt faoi deara. In Eiseamláir agus Gloine Dearg, tá, is dánta grá iad agus tá siad i bhfad níos dóchasaí ná na dánta a bhí san eagrán seo. Is dóigh liomsa, nuair a bhí mé ag léamh na dánta seo, cheap mé go raibh teip ar. Sea, sílim gur éirigh leis ó shin, is dócha. So b'fhéidir, níl mé cinnte an bhfuil an bhean chéanna i gceist, nó b'fhéidir go bhfuil bean, b'fhéidir, b'fhéidir go, b'fhéidir go ndeachaigh an grá a bhí i gceist sna dánta seo ar ceal, nó b'fhéidir, nó b'fhéidir go neartaigh, b'fhéidir go neartaíodh an grá sin agus b'fhéidir gur, gur sábháil, gur sábháladh an grá sin agus b'fhéidir, b'fhéidir gurb í an bhean chéanna atá i gceist, b'fhéidir. Rud, an t-aon rud cinnte ná bíonn sé ag caint faoi mná minic go leor. Tá, tá muid, tá muid. Agus is maith sin, is maith an téama sin agus is minic go mbíonn sé ag caint faoi, faoi bhean éigin nó Ar aon nós, tá, tá sé i bhfad níos sásta sa dá, sa dá dhán seo. Nuair a bhíodh sé Agus nílim cinnte gur éadóchas atá i gceist. B'fhéidir go bhfuil sé buartha. Buartha, yeah. Sea, níl sé sásta leis an saol. Trína chéile, trína chéile. B'fhéidir, á cheistiú. Agus an rud amháin, an rud amháin, an rud amháin a thugann dóchas nó suaimhneas dó, sé an grá seo atá aige leis an mbean seo. Cinnte, sin an rud is fearr ar domhan agus cuireann sé in iúl sin, is dócha, ina chuid dánta. Is dócha. Is dócha tá sé mar a gcéanna linne. Is minic, b'fhéidir nach mbíonn an saol ina bhfuil muid ag obair nó nó ár saol laethúil, b'fhéidir nach bhfuil siad chomh sásta ach nuair a, tá súil agam, nuair a thagann muid abhaile, tá muid in ann suaimhneas a fháil ansin. Faoiseamh mar sin, yeah. Lenár muintir agus. Le cúnamh Dé. Lenár ngaolta. Uaireanta, yeah. Uaireanta, uaireanta. Is fíor duit, is fíor duit. Uaireanta bíonn Cúis dóchais, cúis, cúis dóchais a bhíonn in sna teaghlaigh atá againn den chuid is mó agus inár gcuid cairde agus mar sin de. Uaireanta bíonn an mhalairt i gceist agus. Bhuel, tarlaíonn, tarlaíonn. Ach ní, ní hé sin ina, mar, mar théama aige go fóill. Le cúnamh Dé, ní, ní bheidh. Tá mise anseo chomh maith agus ba mhaith liom díriú ar, ar mionrudaí b'fhéidir anois, cúpla rud agus mar shampla, tá cúpla focal as an ord, b'fhéidir, aige mar gheall ar an fhilíocht agus roghanna a rinne sé, ach is b'fhéidir an dara líne sa dán Eiseamláir, 'Sí an t-aingeal is deise ar bharr crainn. Cad is brí leis sin, dar leat? B'fhéidir a bhfuil smaoineamh agatsa, a Éamoinn? Aingeal ar an gcrann Nollag, is dócha. Sea, b'fhéidir, b'fhéidir. Sin an rud a thagann le ciall, is dócha. Agus i meanmnair ceart, sin i dtrioblóid, is dócha, agus i sáinn, b'fhéidir. Cúpla focal eile nach bhfuil chomh coitianta nó b'fhéidir ins an chomhthéacs céanna mar a bhíonn siad. Sa dán Laochas, mar shampla, freisin, sa tríú rann ag an dtosach, ag troid go lách, go sásta, b'fhéidir, nó rud mar sin, tá sé ag baint sult as an troid, b'fhéidir. Agus cúpla focal eile. Troid go spraíúil nó Go spraíúil, b'fhéidir. Bréagthroid, mar sin, bréagthroid. Ach is féidir linn díriú ar rudaí eile mar a bhaineann leis an stíl atá idir lámha aige leis na dánta seo. Tá rím ann, bíonn rím aige agus rannta aige agus scéim i ngach ceann acu atá intuigthe. Níl siad saor mar véarsaíocht agus is féidir rím istigh na línte a fheiscint mar mo dhún, mo dhúnadh, mo. mo chlaíomh, mo scíth. agus rudaí eile mar sin ar fud ar fud an dáin sin. Ar dtús na líne is tú mo, is tú mo, is tú mo, is tú mo. Tá rithim ann freisin agus agus athrá freisin a chuireann leis an leis an scéim atá ins an dán sin freisin. Agus. An gúna dearg sin é acu. Sea, cheapfá gur gur go bhfuil sé go hálainn. Agus sa dán Laochas, ceisteanna, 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 ceisteanna agus cúpla samhail a thagann ar ais agus focal áirithe a thagann ar ais, fuil á sileadh, ar fhuil á sileadh, d'fhuil á sileadh, ag deireadh gach rann, na focail chéanna agus brí difriúil b'fhéidir acu nó b'fhéidir an bhrí chéanna, is sin an cuspóir atá, sin an rud atá le rá aige b'fhéidir, níl a fhios againn. Bhuel, tá mé sna dánta Laochas agus Tuiscintí, agus go háirithe Tuiscintí. Táim ag smaoineamh ar an stát, táim ag smaoineamh ar tírghrá. Is dóigh liom go bhfuil tírghrá i gceist, agus, ach b'fhéidir nach bhfuil, an bhfuil sé ag caint faoin sórt tírghrá a ligeann do dhaoine nó a ligeann do dhaoine smaoineamh gur féidir leo fuil a. fuil a ligean. Tá ár dtuiscintí daite ag stair. So, b'fhéidir go bhfuil sé ag rá ní thuigeann muid go ceart an stair atá againn mar gheall ar thírghrá agus bolscaireacht mar a scríobhann sé sa dara líne agus b'fhéidir tá sé deacair dúinn an fírinne a fheiceáil mar gheall ar an mbolscaireacht. Deacair an fhírinne a bhaint amach nuair a insítear dúinn go raibh rud éigin fíor, is féidir nach raibh sé fíor. Agus bíonn, mar shampla, feiceann tú ar an nuacht gach oíche, ar gach cainéal teilifíse, tá daoine ar thaobh amháin ag argóint ar son radharc a haon agus. daoine ar an taobh eile agus ní aontaíonn siad le chéile agus riamh is dócha. Sea, agus baineann sé úsáid as an samhail leis an iománaíocht agus is saghas cluiche, spórt é an nuacht b'fhéidir, taobh amháin ag rá rud éigin agus taobh eile ag rá rud éigin eile. Agus an sine, an sine an sliotar an sliotar agus an. I mBéarla is minic go bhfeiceann tú an meafar sin le leadóg, you know, tá sé cosúil le leadóg, you know, téann an liathróid. An féidir linn an liathróid a fheiscint agus a leanúint? Cad é, cad is fírinne ann? Bhuel, baineann sé. An sine, an sine na liathróide, an sine na sliotar atá i gceist anseo. Agus you know buailtear, buailtear sinne i dtreo amháin agus ansin buailtear sinne sa treo eile. Tá sé deacair. Agus an pobal i gcoitinne. Is fíor é sin. An féidir linn an fhírinne a thuiscint mar gheall air sin? Tá muid buailte i dtreo amháin agus ansin tá muid buailte i dtreo eile. So. Sea, tá sé, tá sé ag iarraidh orainn a bheith níos cliste agus níos cúramaí, b'fhéidir, ag éisteacht leis, leis an nuacht agus ag smaoineamh ar an saol, sílim. Agus go háirithe nuair atá muid ag smaoineamh, múnlaítear ár dtuiscintí ina slat, ina mbrat ar sheastán, you know. Ceann ag gach, ag gach taobh. Right. So níl mé cinnte an bhfuil sé ag caint faoi sin, you know, an sórt tírghrá dall, an bhfuil tírghrá dall i gceist aige anseo, tírghrá, tírghrá B'fhéidir an, an, an bhrollach nocht ag bualadh. Is mar sin de. Yeah, an iomarca, thar fóir leis an dtírghrá uaireanta. Ach b'fhéidir fíorghrá dá thír chun an fhírinne a bhaint amach, b'fhéidir. Tá sé deacair, yeah. Agus tá sé ag ceistiú i Laochas freisin cad é an rud ceart le déanamh maidir le laochas agus tírghrá, is dócha, mar a dúirt tú, agus is suimiúil an. úsáid a bhaineann sé as an fuil á sileadh. Is féidir linn sult a bhaint as fuil duine eile á sileadh agus níl sé sin go breá, dar ndóigh, agus is léir nach gcreideann sé sin. Agus ins an dara rann is féidir a bheith i d'íobairt, b'fhéidir, faoi bhrú agus b'fhéidir do chuid féin fola ag sileadh ag an am sin. Agus ag an deireadh is féidir, b'fhéidir, fulaingt agus ofráil a dhéanamh de do chuid fola, b'fhéidir. Mar a dúirt Críost, right, you know, tá sé níos, bhí sé níos cróga a fhuil fhéin a shileadh ná fuil an namhaide agus Cuireann an dán seo Laochas i gcuimhne dom ár gcara, ár gcara mór Réamonn Ó Cléirigh, an fear a bhunaigh an scoil sin. Dúirt sé liom uair amháin, bhí sé ag caint le fear a bhíodh sa sean-Óglaigh, sna sean-Óglaigh na hÉireann, agus dúirt an fear le Réamonn, déanann tú níos, déanann tú beart níos mó an Ghaeilge a fhoghlaim nó gun a scaoileadh ar son ar son na hÉireann. Déanann tú so Rud níos dearfaí is dócha agus. An gcaithfidh tú an gcaithfidh tú gunna a scaoileadh nó an caithfidh tú is féidir leat rudaí eile a dhéanamh. Ní chaithfidh tú fuil Cad is laochas ann? Cén saghas laochais a bheadh ann? Agus sin an téama céanna, cinnte. I bhfírinne, i bhfírinne. Is fíor é sin. Tá eiseamláir cosúil le Gúna Dearg, úsáideann siad focail ana-pléisiúrtha le cur síos ar duine éigin, a bhean chéile b'fhéidir, ach d'úsáid an file focail níos dorcha le cur síos na gníomhartha daoine eile sa laochas. Yeah, agus de sheans is dócha a tharla go bhfuil siad sa lár ar an leathanach seo, ach thug Luke freisin faoi deara sin gur saghas tús agus deireadh dearfach atá ann agus tá siad go deas mar atá siad, ceann i ndiaidh a chéile agus bíonn an téama céanna go minic aige is dócha, mar a dúirt tú ins an eagrán, ins an eagrán eile agus cinn eile a bhí againn cheana féin, an grá agus an grá gan gan éirí leis agus mar sin de. Ach téama difriúla atá aige sna cinn seo, níos leithne b'fhéidir, leis níos mó den saol agus a difear a. Nuair a léim Gúna Dearg tá mé cinnte dearfa, dearfa, go bhfuil sé i ngrá lena bhean, Bean éigin. Bean éigin. Gan dabht, gan dabht. Tá sé, tá sé an-sásta sa cheann sin. Agus tá ceol ins an cheann sin a thugann faoi, a thugann le fios gur, gur bhfuil sé sásta agus go bhfuil gach rud go breá leis an saol, an rím inmheánach agus mar sin de. Tá sé an-cheolmhar an ceann sin. Agus tá sé ag caint faoina bhean, tá sé ag bródúil aisti. Sa chéad cheann, tá sé ag caint léi go díreach ins an dán seo, dá moladh di féin, is dócha. Tá súil agam go bhfuil Gaeilge aici agus gur léigh sí an dán sin mar tá sé go breá mar mholadh. Tá an teideal tuiscintí san iora. sé tábhachtach go bhfuil níos mó ná tuiscint amháin ann. Tá, tá. Bhuel, mar eagarthóir, tá suim agam ins an leathanach ina iomlán freisin, na dánta go háirithe, ach dar ndóigh tá grianghraif ann agus tá siad suimiúil freisin, is dócha, agus baineann siad b'fhéidir leis na dánta, tá súil agam. Bhí muid ag rá go meallann an dealbh sin, an grianghraf den dealbh sin. Sea, an ceann ag barr an leathanaigh. Is dealbh sin atá. Taobh le Soldiers and Sailors Monument i mBrooklyn, taobh le Prospect Park agus uisce ann dar ndóigh. Agus clúdaithe leis an uisce, is deacair iad a fheiscint agus tuiscint cruinn a fháil orthu, is dócha. Agus sin an. Tá mé tar éis é seo a thabhairt faoi deara, a thabhairt faoi deara. Tá tá siad i bhfoinse, is foinse í seo. Is foinse é. Ok, ní raibh mé cinnte i dtús, cheap mé go raibh an, go raibh na dathanna beagán. Sea, uisce atá ann, uisce atá ann. Uisce, uisce atá ann. Mise freisin. An ndéanfaidh? Ok, oh go maith, ok, so ní raibh mé i m'aonar. Is grianghraf ealaíonta é agus is deacair é a thuiscint, b'fhéidir. Ach ní gúna dearg é sin, is gúna glas agus bán, is dócha, agus, ach b'fhéidir. Lego mór é? Is Lego mór í, yeah, sin é. Agus b'fhéidir eiseamláir de mhná. Eiseamláir, Bean fhoirfe. Gan srón. De phlastic. Níl aon srón. Níl aon srón uirthi. Bhuel, sin an smaoineamh a bhí ar mo cheann ag an am sin. Sin in Brooklyn chomh maith, os comhair siopa a dhíolann Legos. Agus an ceann eile is píosa de fhoirgneamh é sin agus, bhuel, is deacair a aithint cad tá ar siúl ag an Is maith liom an croimeall sin. ag an gcroimeall sin agus an aghaidh sin agus b'fhéidir gur laoch atá ann, níl fhios againn. Déithe sa cheann seo, seandéithe ach. Cén ceann gabh mo leithscéal? Ag an dtosach ar bharr an leathanaigh. Cén na déithe? Bean agus fear agus tá. Níl fhios a'm cé hiad le fírinne ach. Is breá an dealbh iad agus, bhuel, sin, sin an méid atá ar an leathanach agus is, ba bhreá liom é a phlé libh agus na dánta a phlé libh agus is maith linn go léir, sílim, dánta Phádraig Uí Rádaigh agus táimid á, bímid á léamh minic go leor ins an iris, buíochas leis agus. Ba mhaith linn níos mó a léamh agus tá súil agam go mbaineann sibh, lucht féachana ar an idirlíon, go mbaineann sibhse sult as na dánta seo agus as an bplé seo agus tá áthas orainn ár gcuid plé a roinnt libh ar an idirlíon mar seo. Slán agus beannacht. Slán agus beannacht.